Good morning, family. Welcome back to our YouTube channel. Today we wan talk about domestic violence, the cause and how to solve am. Guys, this one no dey funny again. The thing is just too much all over the world. Black, white, or purple, green, any color wey you can think of. Everywhere, any newspaper wey you read, you must see, at least for 1 week, you must hear about domestic violence here and there. So make we start by make we talk about the cause. Guys, no be only man dey do domestic violence for family. Do you believe even women, at least 10, 15% women still dey cause am? Make una wait, women, una never attack me. Make I tell una the reason why I talk so. Okay, make we say for instance, una dey do courtship, you know a man, una dey do courtship, una dey date together, at least for maybe even though na 2 months, you go don know the character of your man, right? You know say your man dey violent and you no do anything about it before una even don become husband and wife, before una marry, you dey manage am dey go like that. Why no find how you wan take solve am before una marry? Make you look whether you go fit marry am or not. First, before, as una dey do courtship, never think about marriage. First look if e dey violent, you know say yes, this man really dey violent, but you dey manage am, dey look am say you fit marry am. Guys, first see whether you fit solve the problem. First see whether you fit help am. E need help. Put am into prayer. It work. Dey pray for am, dey do fasting and prayer for am. At the same time, you dey plan against your future, you dey plan ahead of your future. Then dey talk to am. Dey see whether e fit change. If person wey go change, you go know am o. As you dey pray, you dey do everything, you don do everything, see say e no change. At the end of the day, you marry that kind person. Who cause am? Fine, no be you really cause am because you love am. But no be all love dey lead to marriage, guys. Yes. Na so e still be for men. You marry, you dey date woman, you dey look say she go change. Na person wey dey always dey nag, e dey drive you crazy. Her character is just too much. As in, you know say this woman na nagging type. Abi e be like say dem born am with water, dem baff am with water of nagging. Before you even say okay, una wan lead una relationship to the next level, try make you first calm am first. Try make you first settle am first. Try make you first see whether she go change, so that you know say she dey drive you crazy, dey make you dey beat am every time, dey make you dey beat am every time. Anything wey she dey make you dey beat, as in na she dey start the fight. At the end of the day, you go come beat am, she go come beat you. Fine, dem dey see women wey dey beat man. No be today we dey hear am. First of all, try make you see whether you fit solve the problem before una carry una relationship to the next level. Guys, so make we talk about how we go take solve am, how you fit take solve this domestic violence. Fine, you don already marry finish now, okay, fine. You no quick realize say, ah, this man, no know say e no go change o. As una don marry now, the man dey beat you every blessed day. Eh? People dey hear una voice every time, every time. Do you know say some people dey go hospital, dem dey call ambulance because of domestic violence? No be once, no be two. Even hospital, dem don know dem say, eh, una don still come again. My husband beat me, my wife beat me. Why not carry the man sit down? Make una talk things. Make una talk how una wan take solve am, because this one, some of them no be ordinary. Why una no do fasting and prayer? Carry am sit down, make una discuss. You see, sometimes, if you dey talk to your spouse, as in you dey talk to your husband, you dey talk to your wife, una dey discuss. You see say sometimes you dey solve many many things wey be say, I no know say this man dey vex of me because of this one particular character wey I get o. You dey see am? If the man come tell you say, see wetin dey make am dey vex, no be say for fight o, e talk am in a calm way, e carry you put for e lap. E carry you sit down, e dey begin dey tell you say, "Ah, my wife, this thing wey you dey always dey do dey make me dey vex o, na im make me dey always dey beat you o. You dey do this character, this every time, you dey insult me," or anything, any excuse wey e get. E tell you say, "See wetin you dey always dey do." You go see say your head, you no be person wey be say you must hear wetin your husband dey tell you, abi? Una go solve am. Ah, you no know say na this thing dey make you dey vex me, but the way you take dey tell me since then, you dey tell me in a way like say na you be my papa, na you be my mama, na you create me. Na im make me still dey react like that. You see say everything, the woman go change. Na so e still be for the man side also. The woman carry am sit down, e kiss am, e dey call am those pet name wey una new know, those name wey una dey call each other. You remember that time wey una new know? That relationship dey sweet that time. Call am those name. Men just still be like our baby. Call am those name. Treat am, you take dey treat am that time wey una new know. Tell am say, pour your heart to am. Let am understand your heart. Say you no like this beating wey dey always dey beat you. Tell am. If you tell am the first day, e no listen to you, try am again. Try am again before 1 week. If e be say you don pet am, pet am, e no gree hear, you don put am for prayer, run o, because that kind person no go fit ever change. You as person, you know say yes, you get faith, your faith strong, you believe in God, you don pray, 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 you don call your man sit down, you don call your wife sit down, e no gree take am. Month, 1 month, 2 months, 3 months, e still remain the same, still dey beat you, still dey carry bandage follow everywhere. Wetin you dey wait for? Run. I get friend that time, let me tell you my story. I get friend the time we dey grow up. This my girlfriend so, very nice girl, but she come dey date one guy wey dem dey call Osas. Will you believe say this her boyfriend na perfect? I no say, I no know whether e dey too dey perfect, but the one wey I dey see, the boy dey perfect. The boy dey calm, e dey go e work come back. E no dey knack, e no dey beat this girl. This girl leave that boy because say e say the boy too dey calm. True talk. She don delete now. I will say she dey alive, she go for talk the story. She don late now. She don delete now. She say she leave that boy because of this particular reason. Nothing more. This boy no do anything. If you ask her, if you ask her, wetin make you leave Osas? You go say, abeg, e too dull. E no dey. The boy na just normal regular guy. Because he no dey beat am, say he no like person. Ah, woman just misbehave. Say the man no dey knack am, and he no dey like that person. At the end of the day, this girl go meet Egbewoya person, lion. I no know wetin this girl say he do. Na so the boy hit am. Will you believe say this thing, bandage na dey put for one of him eye. He cut am. Bandage. Na she wey come dey advise us that the relationship no reach 3 months before dem give am bandage, before the boy give am gbagbos. Wetin she dey find, she come see am. Na she come quiet. Na she wey come dey advise her because that thing wan blind her eye. Eh? All this beating, beating, beating. Una no know say get where many relationship dey just dey na boyfriend and girl, dem dey do courtship, just courtship. Dem dey fight anyhow. Either the boy dey beat am or the girl dey beat am. Although e no common, na so so domestic violence, na so so women side na dem for dey hear am say the man beat him wife, he delete him wife. E no too common. E still dey o, say women still delete their person. Eh? Guys, we need to use our sense. No be everything pastor go tell you say this and this. And some people carry their relationship go give some pastor wey be say they never always solve their own problem. You no know say pastor still dey fight with him wife for house. If pope dey get, if he get wife today, with him wife go still get misunderstanding. Wetin go cause am? Maybe him wife go say, "Hey, I no wan make you travel today." No say na so so travel pope dey travel. The man go say, "My people need me." Fight don start. Eh? We need to use our sense. No be, or if una see say the thing is just too much, put am for prayer. If you don try everything, e no work, the man, make e no go knack you one day, na so dem hear the story. You come write RIP. E no make sense. You know, the person no fit get mouth take talk wetin he see again. Na people go call dey, "Okay, na see sister Oshina so." Who call dey talk the story now? No be they say, na so they say. E no make sense. I wish say she move that time and she for dey okay now, she for dey alive to say the story by herself. They say who dey laugh better pass who dey cry. So no reason am say people go laugh you say you don comot for your husband house or you don comot for your boyfriend house. This one na the five times. But the next relationship, choose wisely. Choose wise. No go choose wrong person again, woman beater. Or you as a self, e fit be say na you be the cause of your problem. Yes. Try make you deal with yourself. Put yourself into deliverance. Yes. Some women dem sef, dem be lion. No two ways about it. Some women dem just be lion. So put yourself, some people need deliverance o, but we just dey here. We be like say some of us, we need deliverance. Eh? Because the way we take dey do things, sometimes you dey do things wey you be say you no go even imagine say you go do am. You understand? Abeg, make we stop, make we try to dey stop this domestic violence. If you dey inside courtship, you see say your spouse na woman beater, na man beater, whatever, help am. If you see say you dey help am, e no gree put e head down, run. Before na you go, na people come dey help you dey talk the story. No let people help you talk the story. You talk your story by yourself. That means move, run. No go receive gbas. People come dey talk, and I be tell am that time o. No let I be enter your story. Say your story yourself. Abeg, guys, make una subscribe. Guys, if you have any of your opinion about this domestic violence, make una drop am, make some people, make all of us still learn from it. We all dey learn. You understand? This our community na about we dey drop our opinion, we dey learn from every mistake wey we don make. All of us, we dey learn from it. And we still dey give our own opinion to people also to learn from. So subscribe, like, and share. Thank you, guys.